Us ex qakomon, naqak'am chaq jun li video chaq eere. Arin naqak'ut cheru jun li ch'ina teclado. Wi laa'ex, wi laa'at wan sa' aach'ool xloq'al junaq laa teclado, naru nakatyo'ob' rik'in a'in. Arin naru nakakonektari laa micrófono. Ayi conectar li micrófono xb'aan naq li micrófono najk'am chaq Phantom Power neke'xye re, pero a tecla a'in maajun Phantom Power. Naqab'aanu adaptar rik'in li a'an li ch'ina li ch'ina kani'ni a'an naxk'e alimentar li micrófono, na'ok li micrófono, na'el, na'ok sa' li teclado. Jo'kan naq conectar ut aran yoo chi elk li audio a'in sa' li teclado. Wan jun x'entrada micrófono, naru nakak'e la transmisión, naru nakak'e la b'ich, naru nakab'an grabar la b'ich rik'in li ch'ina tecla a'in. O wan x'opción, digamos, taaloq' junaq aamicrófono jun siir kama' re ak b'ichank ajwi'. Naru nakakonectar rib' ayi', naru nakakonectar rib' ka'ajwi' naraj naq pluy ru, plu neke'xye re ka'ajwi' li ch'ina entrada plu ut kama' taach'ik chiru micrófono directo arani ut naru taawisi la sonido ayi', sonido taak'am sa' la celular a'an li salida a'an re micrófono kama' xinye ya nink'e x'adaptador rik'in li Rik'in li Phantom Power ayi' xb'aan naq li teclado maajun xPhantom Power, xb'aan naq ak re xjunil teclado maajun li re'an toj naraj a'in porque a micrófono yun roksinkil a'an condensador neke'xye re estudio, jo'kan naq naxnumsi ta lix yaab'aal. Ut naqak'ut cheru chan ru na'eek'an li ch'ina tecla a'in. Micrófono naru taayiib' ayi' lix función, digamos taak'e xreverb, taak'e re aatinak, re aatinak a'in x'el lix el lix lix rever mutear naxye re digamos k'a' chi t-eek'anq kichup aran vocal a'an re b'ichank re nakaru nakak'e la b'ich chiru chaab'il najk'e lix rever ut wi mas lix rever naru naka wan sa' lix configuración función anaqwan mic rever mic rever ahí taak'e lix rever la micrófono. Sí, uno, sí, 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 sí. Sí, waran lix rever. Sí, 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 uno, dos. Ut arini yoo chi kub'eek, ok xrisinkil rever re chaqlo oyaq ru mas. Sí, uno, dos, sí. Guarani, guarani, guarani. 50 nink'e re naq moko mas chi moko b'ab'ay. 45, yo creo que usará. Ok, programar el sonido ini. Toxik un li b'ich naxye li qapaab'aal tento taak'utunq. Ok, naxye. Li qapaab'al tento naq taak'utunq. Rik'in tz'aqal li uxtaanal. Aniheb' li uxtaanaq teeraj? Ani wankeb' sa' rajb'al ru? Qaawa' Jesus, chak'ut chiqu chanru na'ok chi tz'aqal yaal. Relik chi yaal naq aajel ru laa'o ajwi' qanaw rahok. chaab'il sonido. Arin naxwan jun b'ich naxye este Si no fuera por el Señor naxye chi jo'ka'in. Jun chik li b'ich naxye chi jo'ka'in, Loq'oninb'ilaq taxaq. Loq'oninb'ilaq taxaq lix Qaawa' li ruchich'och', li naxk'e li qatzekemq sa' xk'ab'a' nararara. Qanimaq xloq'al li Dios, choxinqo ut b'ichanqo, li Jesus nachalk qik'in chi yo'yo sa' li artal, chi yo'yo sa' li artal. tuvieras fe como un granito de mostaza. Eso dice el Señor. Si tuvieras fe, si tuvieras fe como un granito de mostaza. Eso dice el Señor. Tú le dirás. Us b'i' arin yooko xraqb'al li video a'in, kama' xqaye, li ch'ina tecla a'in jwal chaab'il cho'q reheb' digamos li kama' toj yookeb' xyoob'ankil, xb'aan naq moko jwal terto ta xtz'aq ut re xtzolb'al qib' ut kama' xqaye, wi nawulak cheru junaq li teclado kama'in naru neketaqla chaq amensaje ut wan li ritmo kama' xqaye wan corrido, vals, cumbia ut jo' kama' li xeril jo' a'aneb' li ritmo a'an xqa programar sa' li ch'ina tecla a'in, wi laa'at nawulak chawu junaq laawe naru nakapatz' chaq maak'a' taak'oxla, aran naqakanab' li qanumero.